Mainta nos a introduci e servicio cu se yama Sali Conecta, ke men mane cu bo tur hende sa, internet a bira algo, mi ta bisa, pa existencia di hende y comunidad y pais nan ta hopi importante. Anto loke nos a haci awe ta cu nos a bisa boso kico, nos no kier pa hendenan warda ca mas ora nan kier un internet na nan cas. Ke basicamente ora e cliente bin cerca nos na nos teleshop, solo biaha nos por, si nan kier, nan por tuma mes un box di nos, osea un modem ta bay cune cas y nan por conecta na internet mesora. E ta traha riba 5G y asina cu nos bin na e cas e ora bek despues, cla instala e instalacion, nos ta haya e modem dje bek. So e intencion ta cu e ta sali conecta, anto ora cu nos cla instala, nos ta haya bek pa use pa otro cliente ora. Esey ta e intencion, pasobra nos no kier pa hendenan warda ni un instante pa nan haya internet. Esey ta e motibo. Nos ta haci asina pasobra mientras tanto door di over di añanan nos a instala hopi base stations tur parti purba drecha e red di nos celular pa tur parti na Aruba e hende por ta conecta. Anto e awokinan e resultado di esey ta dje trabou e ta cu ta bira posibel awo tambe cu nos por haci e servicio kinan. E servicio ta mesun prijs di internet. Anto ora cu bo yega bo cas, bo internet di sea fiber of cable, depende cua technology nos tin banda di bo cas, ora e ta instala tur cos cla, e ora sa haya box bek, anto e ora bo ta sigui. E dos servicio introduci awe eigenlijk den henter mundo tin e servicio di Internet of Things. Na Aruba oficialmente nos no ta tin e servicio Internet of Things. Mesun cos, nos red di LTE tambe ta tur parti available awo. Anto nos ta kere cu e ora yega cu tin e mercado y tin tur e interes, cu nos duna un servicio nobo awo akinan cu yama Internet of Things. E ta riba LTE, e ta yama LTE Cat M1, ke men tur comerciante, tur hende cu kier usa IoT awo, cu kier bay riba un red apart, e red ki ta apart tambe. Kiko mi ta bisa mi ke men kesey? E ta red, e ta un red cu ta, por ehemplo, e ta low power, e ta very, e por drink door, e por drenta den tur cas, e por drenta te hasta bay abou un tiki bou tera mes, y bo por tin sensors etcetera. Bo tin aparato, bo por ni bo autonan, anto nos por manage, bo por manage central, ke men smart cities, bo sa luznan, metersnan, tur por wordo midi etcetera door di e red kinan. Anto e ta echt un red special p'esei tambe, e no tin speednan halto of bo ni esei, pero ni e ta usa hopi power tampoco, ke men imagina bo bo tin sensors, bo tin bateria, bo no ke charge e mes pasobra bo ta door ke esaki ta un low power. E ta usa low, very low power. Abo por pone un bateria y por ta 10 aña e bateria por bay mey, abo por haci tur e servicionan.